edrych ar geirfa Cymraeg. We're going to look at Welsh vocabulary for food. Okay? We're going to give you different sets of cards. We're going to un set I chi. Felly bydd rhai'n gyfarwydd, rhai'n anghyfarwydd. And I'm going to give you a set of cards as well. And we'll go over them and try and familiarise ourselves gyda'r geiriau, okay, with some of the words that we learn new Welsh vocabulary. Mae rhian yn dysgu grŵp arlwyaeth ddwyieithog ac mwyn cyflwyno termau newydd, mae hi wedi creu cardiau fflach Cymraeg Saesneg. I'r set o gardiau gydag enwau bwyd weddol anghyfarwydd mwyn i'r siaradwyr Cymraeg weithio gyda'i gilydd mewn un grŵp, tra mae'r rhian yn gweithio gyda'r dysgwyr di-Gymraeg neu rhai ag ychydig o Gymraeg ar dermau bwyd symlach mwyn paratoi ar gyfer tasg creu bwydlen wythnos nesaf. Mae Angharad wedi cyflwyno diffiniad Saesneg ar gyfer trin a llaw yn barod, ac ar ôl gweithio gyda'r grŵp cyfan ar gyfieithiad syml ohono i'r Gymraeg, mae hi'n gyflwyno'r termau allweddol, eto yn y Saesneg. Mae cyfle fel hyn yn ei galluogi i wella geirfa pob dysgwr yn y grŵp yn y ddwy iaith, gan sicrhau ei fod yn werthfawr i'r pwnc, sef iechyd a diogelwch. Gall gweithgaredd fel hyn fod yn ffordd i sicrhau fod y dysgwyr wirioneddol yn ymgysylltu ar dasg, gyda'r gobaith y byddent yn cofio rhywfaint ohono yn y sesiwn nesaf, ond yn bwysicach ei bod yn magu dealltwriaeth o'r termau newydd, yn yr achos yma, trin a llaw.